Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Хуыздӕр студенттӕн лӕвӕрд ӕрцыд президентон стипендитӕ. Паддзахадон университеты банысан кодтой студентты ӕхсӕн адӕмон бон. Дунеон аренӕйы республикӕйы позицитӕ сфидардӕр кӕнын ӕмӕ ӕмгуыстады фарстытӕ. Мӕскуыйы фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ. Тӕссагдӕр у зӕрдӕ ӕмӕ тугдадзинты низтӕ кӕмӕн ис, уыцы пациенттӕн. Медиктӕ сидынц, цӕмӕй сӕхи хизой коронавирусӕй. Паддзахадон университеты банысан кодтой студентты ӕхсӕн адӕмон бон. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ фӕуазӕг паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Уый раарфӕ кодта студенттӕн ӕмӕ сын фехъусын кодта, кӕй фӕфылдӕр уыдзысты сӕ стипендитӕ. Абон Хуссар Ирыстоны нысан кодтой студентты ӕхсӕнадӕмон бон. Мадзал уагъд ӕрцыд Тыбылты Алыксандры номыл паддзахадон университеты. Традицимӕ гӕсгӕ студенттӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта университеты ректор Тедеты Вадим. Президент поздравил всю молодежь студенческую всей республики. Одни из них учатся у нас в университете, другие учатся в вузах Российской Федерации. И все они получили уже поздравления. И я вас уверяю, что, по-моему, мы единственная страна в мире, где президент сам приходит поздравлять лично студентов с этим замечательным праздником. Ахуыргонд адӕм хъавынц ӕмӕ кӕддӕриддӕр сты кадджын, хъуамӕ хъуыды кӕнат уӕ равзаргӕ професси, куыд хуыздӕр сахуыр кӕнат ӕмӕ зонат, уыимӕ баст кӕй у фыццаджыдӕр уӕхи, стӕй та нӕ бӕстӕйы сомбон. Сымах хъуамӕ тырнат, цӕмӕй суат нӕ республикӕйы аккаг минӕвӕрттӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли студентты раз йӕ раныхасы. Хочу поблагодарить ректорат университета, ваших всех лекторов, которые действительно все делают для того, чтобы вам передать те знания, которые вам, без сомнения, будут необходимы в вашей дальнейшей жизни. Это очень важно. Учитесь именно тем наукам, которые вы, в принципе, сами выбрали. Это очень важно. Почему? Потому что будущее в любом случае за вами. Будущее, запомните, за вами. То, что сегодня у нас фактически получается 80% всего руководства работников это выпускники нашего университета, это говорит о многом. Это говорит о многом. И, конечно же, основой развития республики, основой развития нашего общества, без сомнения, являетесь вы. Президент ма студенттӕн дзырд радта, зӕгъгӕ, паддзахады рдыгӕй ахуыры процессӕн арӕзт цӕудзӕн алы уавӕртӕ дӕр. Безусловно, стипендии студентов будут повышаться. Хочу вам сказать, что с 1 января 2021 года мы еще повысим стипендии студентов на 30%. Я думаю, что это такое существенное повышение. Прямо в январе вы их не получите. Значит, мы сделаем это, когда у нас уже будут поправки в бюджет, к сожалению, который еще не принят, но мы такую политическую тему оставим в стороне, она не нужна в данном случае в этот праздник. Вот. Но то, что с изменениями в бюджет Республики Южная Осетия будет увеличена академическая стипендия, это уже фактически решенный вопрос. Далее, конечно же, мы будем все делать для того, чтобы вам, студентам, было более комфортнее учиться, чтобы более меньше у вас были, скажем так, материальные издержки, которые могут влиять на вашу учебу. Мы к этому будем стремиться и, дай бог, придем все-таки к тому, чтобы уровень стипендий наших студентов был сопоставим с уровнем стипендий, которые получают в высших учебных заведениях Российской Федерации. Хуссар Ирыстоны студенттӕн 2 070 азӕй фӕстӕмӕ сӕ стипенди нӕ фӕфылдӕр. Студенттӕ иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн сӕ стипенди у 770 сомы. Сӕ стипенди кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уый та бандавдзӕн сӕ ахуыры хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисыныл. Студенттӕ бузныг загътой президентӕн, бӕрӕгбонмӕ сын ахӕм лӕвар кӕй бакодта, уый тыххӕй ӕмӕ иудадзыг фӕсивӕды проблемӕтӕм хъусдард кӕй здахы. Абон ма университеты 14 хуыздӕр студенты райстой президентон стипендитӕ. Хотелось бы сказать, что у всех наших студентов есть понимание того, что мы учимся не только ради себя, но и на благо нашей республики. Но нужно подчеркнуть, что эти средства являются дополнительным стимулом. вам в учебе. И за это вам спасибо. А Владимиру Владимировичу спасибо за внимание, оказанное студентам. Очень приятно, когда стипендии получают именно по специальности российской язык и литература. Мне очень приятно. Почему? Потому что свой язык мы должны и обязаны знать. И независимо от того, что на самом деле, да, действительно, мы очень много знаний приобретаем благодаря нашему, безусловно, тоже родному русскому языку. Но я вас всех прошу, обратите внимание на наш язык, независимо на каком факультете вы учитесь. Спасибо большое. Фембӕлд цыд хъарм уавӕрты, цай цымгӕ, адджын фынгыл фӕсивӕдӕн фадат уыд президентмӕ сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ раттынӕн. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий ӕрдомдта, цӕмӕй дыууын ӕвдӕм августы уагъд ӕрцӕуа парламенты ӕнӕрадон рабадт республикӕйы сывзӕргӕ ӕхсӕнадон-политикон уавӕры фӕстиуӕгӕн. Парламенты сӕрдар Тадтаты Аланы номыл паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмбӕлон фыстӕг арвыста къуырисӕры, хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм ӕмӕ мидхъуыддӕгты министры машинӕ фехсыны хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ чи уыд, уый ӕруромын ӕмӕ фӕстӕдӕр йӕ амӕлӕты фӕстиуӕгӕн 2009 азы августы мӕйы ӕнӕразыйы акцитӕ уадзыны фӕстӕ республикӕйы парламент ӕрдомдта, цӕмӕй генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг йӕ куыст ныууадза, зӕгъгӕ, закъонад ӕххӕст кӕнынмӕ йӕ хъус ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй нӕ дары, уый фӕстиуӕгӕн. Фыццӕгӕм сентябры 34 депутатӕй ӕвддӕс президенты дзуаппӕн Дзуапмӕ нӕ банхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ фехъусын кодтой парламенты сӕ куыст ӕруромыны фӕдыл, цалынмӕ генералон прокурор йӕ куыстӕй ссӕрибар кӕныны фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа, уӕдмӕ. Ацы хъуыддаг парламентӕн фадат нӕ дӕтты кворум ӕрӕмбырд кӕнынӕн ӕмӕ фӕндтӕ рахӕссынӕн, уыдон нымӕцы хицауады ног сӕрдар снысан кӕнынӕн ӕмӕ республикӕйы паддзахадон бюджет райсынӕн дӕр. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрты фембӕлд. Дзырд цыд дыууӕ ведомствӕйы ӕмгуыстадыл. Банысангонд ӕрцыд, бадзырдтытӕ уӕлӕмхас импульс кӕй ратдзысты дыууӕ бӕстӕйы ӕддагон политикон ведомствӕты ӕмгуыстады размӕцыдӕн. Фембӕлды рӕстӕджы бындуронӕй аныхас кодтой боны фӕткы цы фарстытӕ уыд, уыдоныл. Сӕ сӕйрагдӕртӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны позици ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты сфидардӕр кӕнын, дыууӕ куыстуаты хсӕн ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты ӕмгуысткӕнынад, Уӕрӕсе нӕ республикӕйы цы гуманитарон акцитӕ уадзы ӕмӕ ма нӕ бӕстӕты хсӕн ӕфсымӕрон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ сфидардӕр кӕныныл. Наши народы связывают многовековые братские узы. И сегодня Россия и Республика Южная Осетия выстраивают свои межгосударственные отношения на базе принципов союзничества и интеграции. У нас интенсивный политический диалог. Президенты наших стран в прошлом году встречались дважды на переговорах 13 марта и в ходе торжественных мероприятий 24 июня по случаю юбилея Великой Победы. У нас очень тесные, насыщенные контакты по линии Министерства иностранных дел, других ведомств, которые входят в состав наших правительств, и укрепляется договорно-правовая база, которая насчитывает уже более сотни документов. Это реально помогает выстраивать нашу работу системно, с опорой на конкретные планы и сроки. Сергей Лавров банысан кодта Хуссар Ирыстоны цы ӕфсӕддон госпиталы уыд, уыцы дохтырты ӕвӕрццаг архайд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстонӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн алыварсонӕй. С начала пандемии нового коронавируса мы сотрудничаем и на этом направлении. Россия оказывает Южной Осетии необходимую помощь, и консультативную, и практическую, и материальную. И, конечно, важную роль в стабилизации санитарной эпидемиологической обстановки в вашей республике сыграла работа военного мобильного отряда, мобильного многопрофильного госпиталя, сотрудников радиационной, биологической, химической защиты вооруженных сил Российской Федерации и командирования гражданских специалистов из нашей страны. Сергей Лавров ма банысан кодта, нӕ бӕстӕты базарады фадыджы хсӕн дӕр ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ кӕй ис. Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйы службӕйы информацимӕ гӕсгӕ, 2009 азы фыццаг кварталы кӕрӕдзийӕ товартӕ ӕмӕ продуктты аласт ӕмӕ ӕрласт сырӕзт 2%. Медойты Дмитр бузныг загъта Сергей Лавровӕн, кӕй йӕ фӕхуыдта ӕмӕ сын фадат кӕй фӕцис тымбыл фынджы уӕлхъус ӕрныхас кӕнынӕн. Высоко ценим межгосударственные отношения, которые сложились после признания государственной независимости Южной Осетии Российской Федерации. И в целом мы характеризуем этот процесс однозначно позитивно и готовы к дальнейшим шагам по упрочению двусторонних отношений. Несмотря на введенные ограничения, в 2020 году продолжилась работа по дальнейшему развитию и углублению двусторонних отношений. В результате взаимодействия в 2020 году было подготовлено и подписано 6 межправительственных и межведомственных соглашений, также 2 документа с субъектами Российской Федерации. И этот процесс будет продолжен. Соглашения, эти документы касались и Министерства обороны сторон, Министерства внутренних дел, таможенных органов, экономики, финансов, Минтруда Российской Федерации. Это все очень важные документы, которые имеют прямое социальное действие внутри и, конечно, имеют большое значение для обеспечения безопасности Южной Осетии. Медойты Димитр дӕр банысан кодта, уӕрӕсейаг ӕфсӕддон дохтырты куыст Хуссар Ирыстоны. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн дипломатон ахастытыл 10 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн Сергей Лавров ӕмӕ ма цалдӕр адӕймагӕн Медойты Димитр радта Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрады хорзӕхтӕ. В рамках развития международных связей Южная Осетия присоединилась к конвенции Шанхайской организации по противодействию экстремизму от 9 июня 2017 года. В мае 2020 года президент Анатолий Бибилов подписал соответствующую ратификационную грамоту. Мы считаем, что это очень важное было тоже событие во внешнеполитической деятельности Южной Осетии. Медойты Димитр банысан кодта, зӕгъгӕ, пандемиямӕ нӕкӕсгӕ Женеваг дискусситы куыст не рлӕууыд. К сожалению, пандемия внесла свои коррективы и в работу международных женевских дискуссий по безопасности и стабильности в Закавказье. В 2020 году не столь часто собирались делегации, но все же удалось. Все же было несколько встреч перенесено, но сохранить рабочий уровень коммуникации удалось, в том числе со сопредседателями дискуссий, и была возможность обсуждения актуальных вопросов, которые были интересны сторонам. Медойты Димитр ӕмӕ Сергей Лавров Мӕскуыйы кӕй фембӕлдысты, стӕй ма цы документтӕ бафыстой, уыдон хъуамӕ ахъаз фӕуой нӕ ахастыты дарддӕры размӕцыдӕн. Базырты Стелла, Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы коронавирус ма парахат кӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнг у маскӕтӕ дарыны режим ӕххӕст кӕнын. Уый фӕдыл бӕрӕг цӕуынц ӕхсӕнадон бынӕтты дезинфекцигӕнӕн ӕрмӕджытӕ ис ӕви нӕ, ӕмӕ маскӕтӕ дарыны режим куыд ӕххӕст цӕуы, уый. Коронавирусы пандемийӕ нӕ республикӕйы куы апарахат, уӕдӕй фӕстӕмӕ лабораторон басгӕрстытӕ арӕзт ӕрцыд 15 мины бӕрц. Фӕстаг суткӕйы лабораторийы сарӕзтой 168 тесты ковид 19 бӕрӕг кӕныны нысанӕн. Уыдонӕй 35 разындысты ӕвӕрццаг. Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина банысан кодта, уавӕр стабилон кӕй у. Лабораторийы куыст цӕуы ӕрвылбон дӕр. Боны дӕргъы медицинон персонал саразы 150 тестӕй фылдӕр. Всего за весь период ковид-положительных у нас 2740 случаев. Значит, выписаны у нас за прошедшую неделю 235 человек, то есть сняты с учета. Всего у нас за весь период сняты с учета 1964 человека. И под наблюдением на настоящее время находится 776 человек. Это люди инфицированные, больные, которые лечатся амбулаторно или в стационарах. Республикӕйы районты стационарты хос кӕнынц 13 адӕймагӕн. Се рдӕг ис Дзауы районы рынчындоны, иннӕтӕ та Ленингоры рынчындоны. Фадыгон дохтырты куыст афтӕ арӕзт у, цӕмӕй коронавирусы низ ӕнцонтӕй чи хӕссы, уыдонӕн хос кӕной хӕдзары ӕмӕ вирус тынгдӕр ма парахат кӕна. После наших новогодних праздников и могу сказать, что обстановка в целом стабильная, и выявляемость ковид-положительных вот в среднем остается на уровне от 20 до 28% из того, из одномоментно сделанного количества лабораторных исследований. То есть где-то на уровне 20-28 держится. Собственно говоря, у нас такая картина наблюдалась и в декабре месяце. Стабилон эпидемиологон уавӕрмӕ нӕкӕсгӕйӕ уӕддӕр хилӕмӕгъ кӕнын нӕ хъӕуы, банысан кодта Коцты Марина. Дарддӕр дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт санитарон домӕнтӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕхсӕнадон бынӕтты маскӕтӕ дарын, цӕмӕй тӕссаг вирус тынгдӕр ма парахат кӕна. Уымӕй дарддӕр ма ивгъуыд къуырийы фӕстӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты уа цӕуынц ӕнӕпъланон басгӕрстытӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст цӕуынц ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕныны нысанӕн. Расслабляться пока не стоит и необходимо выполнять те рекомендации, которые предложены нашим комитетом. Соблюдение и дезинфекционного режима в этих объектах. И, конечно же, если человек заболел, то он должен находиться, значит, в изоляции. Вместе с тем в самоизоляции должны находиться и контактные лица вот этого больного. Кӕд ӕмӕ раздӕр коронавирусы низы фӕстӕ ӕнӕмӕнг уыди, цӕмӕй дӕ къухты дыууӕ тесты уа ӕппӕрццаг бӕрӕггӕнӕнимӕ, уӕд ныр иу дӕр фаг у. Фӕлӕ ма сӕйраг санитарон дохтыр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ковид-ӕнудӕсӕй чи фӕрынчын, уыдонӕй алы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕ хъус дара йӕ симптоматикӕмӕ, кӕцыйӕн ис стыр нысаниуӕг. Плитиана Бететалим, информаци рауагъдабон. Коронавирусӕн схос кӕныны фӕстӕ дӕр бирӕтӕ фӕтыхсынц се нӕниздзинады тыххӕй. Ацы инфекци сӕ раздӕр бандавы зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты куыстыл. Уый тыххӕй та дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ацы вирусӕй сӕхи бахизыны тыххӕй ӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Коронавирус адӕймаджы организмы зынын кӕны дзӕвгар ивындзинӕдтӕ, кӕцытӕ бандавынц зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты системӕйыл дӕр. Туг куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нал фӕахсы, уый ӕркӕны микротромбты фӕзындмӕ. Дадзинты хъӕбӕрдзинад кӕй фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы, уый та свӕййы туджы ӕлхъывдад фӕбӕрзонддӕр аххосаг, ӕмӕ адон сты вирусы фӕстиуджытӕй ӕрмӕстдӕр цалдӕр. За последнее время количество пациентов после перенесенной коронавирусной инфекции увеличилось в разы. В разы. Это связано с тем, что коронавирус, как и любые другие вирусы РНК или ДНК содержащие, конечно же, они поражают любую систему органов, начиная от нервной системы, заканчивая костно-мышечной системой. И, конечно, сердечно-сосудистая система является далеко не исключением как цель поражения. И причем пациенты, у которых до этого не отмечались каких-либо проблем со стороны сердца или сосудов, также отмечают после перенесенной короны определенные жалобы. Пациенты указывают на частая жалоба – это учащенное сердцебиение, которое, конечно же, очень негативно воспринимается, вот синусовая тахикардия, разные виды нарушений сердечного ритма. Это могут быть в народе так называемые перебои в работе сердца, экстрасистолы по научному, по медицинскому. Коронавирус тынг бандавы зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй рынчын чи у, ахӕм адӕймӕгтыл. Ковид-ӕнудӕсӕй чи фӕрынчын, уыдонӕн улӕфын фӕзындӕр вӕййы, хуыдыг кӕнын байдауынц, срӕсинц сӕ къӕхтӕ, сӕ зӕрдӕ фӕкусы къуыхцытимӕ. У некоторых пациентов отмечается склонность к отечному синдрому. И все это связано с тем, что коронавирусная инфекция, конечно же, поражает рабочую мышцу сердца, так называемый миокард. Это один из слоев нашего сердца работающего. Помимо миокарда могут поражаться эндокард, перикард, могут поражаться, значит, нервные проводники самой сердечной мышцы. Это может давать боли самого разнообразного характера. Это может давать чувство нехватки воздуха, одышку. Вот больные часто жалуются на одышку после перенесенной короны. Кроме того, у части больных отмечаются нехарактерные доселе для больных отеки. Отеки на ногах, отеки на руках. Зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕй чи тыхсы, ахӕм адӕймӕгтӕн вирус у уӕлдай тӕссагдӕр, уымӕн ӕмӕ сын тас у куыд вирусы фӕстиуӕгӕн уӕззау уавӕры бахауынӕй, афтӕ ма сын зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕ фӕкарздӕрӕй дӕр, банысан кодта кардиолог. Естественно, люди с патологией сердца, сосудов, которые были у них и до этого лечены или не лечены, конечно, после перенесенной коронавирусной инфекции тяжесть заболевания, жалобы, они усиливаются. То есть я хотела бы отметить, что количество пациентов действительно возросло, намного возросло. Наиболее основные жалобы, которые предъявляют пациенты после перенесенной короны, это выражена потрясающая слабость, неустойчивые цифры артериального давления. У них они могут повышаться, могут снижаться. Причем, как правило, эти перепады давления плохо контролируются проводимой медикаментозной терапией. И подчас очень сложно бывает подобрать наиболее эффективный препарат, который бы действительно оказывал тормозящее действие на скачки давления. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ вирусӕй рынчыны рӕстӕджы зӕрдӕимӕ проблемӕтӕ уыд ӕвзонг адӕймӕгтӕн дӕр ӕмӕ ацӕргӕ пациенттӕн дӕр. Ахӕм рынчынтӕн ӕвӕстиатӕй арӕзт ӕрцӕуы эхокардиограммӕ ӕмӕ компьютерон томографи. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты системӕйы ӕппӕт ивындзинӕдтӕ дӕр афоныл рабӕрӕг кӕнын, цӕмӕй рынчынӕн серьезон фӕстиуджытӕ ма уа, уый тыххӕй. Относительно здоровые люди, которые никогда не обращались за помощью к кардиологам, не консультировались, не снимались кардиограммы, не делали эхокардиографическое обследование, они после перенесенной вирусной коронавирусной инфекции очень часто отмечают жалобы сердечного характера, и поэтому спектр обследования для такой группы пациентов бывает более расширенный для более точной диагностики и верификации диагноза. Коронавирусы инфекцийы фӕстиуджытӕй сӕ иу у, туг куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нал фӕхсы, уый, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн тромбтӕ кӕй фӕзыны. Ацы хъуыддаг та бирӕ хатт адӕймаджы ӕркӕны мӕлӕтмӕ. Так как в целом коронавирусная инфекция сопровождается повышенным тромбообразованием, то люди, у которых до этого были какие-то проблемы с венами или перенесенные операции на венах, на, значит, нижних конечностях, они попадают автоматически в группу риска. Также пациенты, страдающие лишним весом, сахарным диабетом, артериальной гипертонией, системным атеросклерозом. То есть это группа риска пациентов, которые подвержены повышенному тромбообразованию. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, уӕддӕр иууыл хуыздӕр у социалон дистанци хъахъхъӕнын, маскӕтӕ дарын ӕмӕ медицинон ӕрмкъухтӕй пайда кӕнын. Афтӕ ма лӕмбынӕг хъусдард здахын хъӕуы ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ ӕмӕ афоныл бахатын хъӕуы дохтырмӕ, цӕмӕй вирус адӕймаджы организмыл мацы фӕстиуджытӕ ныууадза, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы студенттӕ нысан кӕнынц Татьянӕйы бӕрӕгбон. Уыдон бирӕ уарзынц ацы бон. Уый фӕдыл уагъд фӕцӕуынц алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Абон нысан кӕнынц студентты бӕрӕгбон, кӕнӕ та куыд фӕхонынц, Татьянӕйы бон. Бӕрӕгбон нысан кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президент йӕ къух бафыста 2005 азы. Нысан кӕнын та райдыдтой 1755 азы Мӕскуыйы университет бакӕныны фӕстӕ. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ 25 январ ссис студентты официалон бӕрӕгбон. Праздник, он особенный. Это действительно так. Лично я сама, когда вспоминаю себя, свой первый курс, я помню, какой я была. Такой серой мышкой, не хотелось ни светиться, ни показываться нигде. Потом я в себя не верила. Но я хочу сказать, в йогу есть все возможности для того, чтобы показать миру что-то, сказать ему. А у молодого человека всегда есть что сказать, мне кажется. Хуссар Ирыстоны дӕр уарзынц ацы бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ банысан кӕнынц фӕсивӕд. Паддзахадон университеты бирӕпрофилон медицинон ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ традицимӕ гӕсгӕ сӕ бӕрӕгбон арвитынц хъӕлдзӕгӕй, бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон концерттӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ. Как начался этот день для студентов йогу? Он начался вот так. В фойе мы тут совет встречали других наших студентов. Мы встречали в фойе, хлопали с шумом, с музыкой. Мы поздравляли их. Даже самые хмурые лица, когда проходили, они улыбались. Они поняли, что на самом деле этот праздник, он особенный. Студенты рӕстӕг у цардвӕндаг равзарыны рӕстӕг ӕмӕ ӕвзонг адӕймагӕн свӕййы сӕ курдиӕттӕ рабӕрӕг ӕмӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны, куыд гоймаг, афтӕ размӕ цӕуыны рӕстӕг. Абон нымад цӕуы студентты бӕрӕгбоныл. Уый охыл сын ӕз зӕрдӕбын арфӕ кӕнын. Махмӕ нӕ университеты сӕрмагондӕй ис тынг ӕвзыгъд, рӕсугъд фӕсивӕд. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уой амондджын, рӕсугъд цардвӕндаг сын уа ӕмӕ сӕ царды цы дӕсныйад равзӕрстой, уым ссарой сӕ бынат, сӕхи ӕмӕ сын уа рӕсугъд ӕмӕ ирд фидӕн. 25 января – это Татьянин день и День студенчества. Обычно к этому дню у нас студенты уже сдают свою сессию и уходят на каникулы. Но из-за сложившейся ситуации получилось так, что первый семестр у нас только в полном разгаре. Поэтому мне хочется пожелать нашим студентам здоровья, энергии, вдохновения, легких экзаменов. Пусть ваша студенческая жизнь проходит легко и беззаботно, и пусть она оставит яркие и интересные воспоминания в вашей жизни. Студентты бӕрӕгбон дыууын фӕндзӕм январ ахуыры къӕлиндар у фӕстаг дыууын фыццӕгӕм къуыри. Уӕд фӕуд кӕны фыццаг семестры фӕлварӕнтӕ дӕттыны рӕстӕг. Ӕмӕ уый фӕстӕ ралӕууынц зымӕгон улӕфтытӕ. Фӕлӕ бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ студент арӕх архайы улӕфыны рӕстӕг ссарыныл. Куыд фӕзӕгъынц, ӕппынӕдзух бӕрӕгбонӕй йӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕиппӕрд кӕна ӕрмӕстдӕр сесси дӕттыны рӕстӕг. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд Мейфилы.